Дьөгүөр Михайлович, эйигин олох олоххо дьүккүөргүнэн, кытаанах санааҕынан бу аҕын ааскын аҕыйах хонугун өттүгэр томточчу туолбут. Онон итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит ааспытынан. Онон дьэ этэҥҥэ буурда сылдьаргыттан даҕан үөрэбит, астынабыт итиэннэ Курдук олох чөл, үчүгэй этэҥҥэ өлүөр дьоҥҥун эргэҕин кытта кэпсэтэр диэним наһаа үчүгэй диэн тураммыт биһиги устуубуту аҕалыыбыт итиэннэ Дьөгүөр Михайловичтан дьэ хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, туох төрүттээх уустаах киһигиний диэн боппуруостан сэһэммитин аҕалыыргытыгар көрдөһөбүт. Мин 1944 сыллаахха олунньу маҥнайгы күнүгэр Боотулуу нэһилиэгин Көтөрдөөҕөр Кыбытыы диэн кыраҕый алааска Аҕа дойду сэриитэ хаамай уганнаан түрканнаан бара турдаҕына төрөөбүт киһибин. Оттон аҕам туһунан этэр буоллахха ити Сургуулук нэһилиэгин киһитэ киэҥник биллэр Дьүөлэхээн аҕатын уһуттан төрүттээх. Ол Дьүөлэхээн төрдүс уолун Хыдьаана, Хыдьаана. Дьүөлэхээн төрдүс уола Кэлэҕэй Ыстапаан диэн баар эбит. Ол Кэлэҕэй Ыстапаантан Күтэр Хэмэн диэн Ургулукка чаччыралаан игиннээн сылдьыбыт бэйэтин аҕатын уһуор киһи баар. Ол уола Күтэр Түмэппийэ диэн киһи уола эбит кини. Оҕордук. Уонна ити дьүлэкээннэр туох да халыҥ аҕа уустара тыһыынчаннан киһи буолбут быһыылаахтар быһыыта. Мин бу кэнники пенсияҕа тахсан баран биһиги киттэн Эллэйтэн уонна Омоҕойтон төрүттээхпит дуо диэн ыстатыйаны 1921 сыллаахха Үөһээ Бүлүү хаһыатыгар алта нүөмэргэ таһааттаран турардаахпын. Ол онно ол ким бастакы үөдүгэр диэн кинигэни туһанаммын төрүппүн ууспун ону ырытан ол Эллэйгэ уонна Омоойго тиэрдибитим ол Мин сиэннэрбиттэн 22 көлүөнэ дьоннор эбиттэр кинилэр. Ол гынан баран Ыраах эбит Ол гынан баран кэнники араадьыйаннан истибитин генетиктэр хуот генетическэй куотунан хуоттаабыттара ол 44 көлүөнэни таһаараллар эбит. Кинилэр олор үөнэ хайдара сыһалаах оҕус быһыылаах быһыыта. Аҥаары кэриҥэ хуох мин хуоттааһымынан Эллэй уонна Омоҕой 14-13 үйэлэргэ төрөөн үөскээн ааспыттар эбит. Тоҕо кылабар Михаил Ильич, тетиэн научнай хоҕуска киэҥҥэ наһаа бараары гынныҥ. Онон биһиги дьэ көтөрдөөх ол дьоммутугар төннөммүт. Оттон эн төрөппүттэриҥ хайдах олорбуттарай, туох дьоннор этэй? Оннуттан хайдах тэринэн оччотооҕу кэмҥэ Олоҕунан олорбуттарай диэн. Тоол мин ийэм буоллаҕына Хонтураахтан төрүттээх. Ол Хонтураах диэн киһи 19 үйэлэ үйэҕэ быһыылаах. Икки быраатын Ыастай диэни уонна Мал диэни кытта кэлбиттэр. Аамай көтөрдөөххө бүтэһик кэлии дьоннор быһыылаах быһыыта. Гынан иһит кытыытыгар түбэһэ хаалбыттар. Ол Сонтураах ити улахан чинэкэтинэн, таалахаанынан, кыбытыыннан уонна дүүрэҥдэннэн ирдэнэн олорбут быһыылаах быһыыта. Оттон ким мал диэн киһи кимиэхэ ити Ханайга олохсуйбут, ол гынан баран Ургулук диэки көһөн барбыт. Ол мал Матаахап Баһылай Ньукулаас уонна Мария Николаевна диэн журналистар бааллар, редакция уһуннук Олор, этэ. Олор төрүттэрэ. Оттон билигин ол малтан сыдьааллар ити ким Чыгыы диэн буччук баар. Ургулку Иванов Иван Иванович. Ол ити эмиэ ол малтан төрүттээх. Оттон Ыастай төрүттэрэ буолла удьуордара өйдө кимнээх. Толуонаптар. Толуона Баала Пласович диэн уһуннук юриһын үлэлээбит киһи баара. Ол дьонноро. Ити кылгастык этигирдик. Ол дьоҥҥо биллэринэн Онтуроок үс сүүстэн тахса ынах сүөһүлэнэ сылдьыбыт эбит. Ол туһунан Улааһар Бөдөтүс Николаев хаалларбыт материалларыгар баар. Онтон 1906 сыллаахха миэхэ Таркаайы тар төрүттээх Батыма оҕонньор Алексеев Ыстапаан оҕонньор кэпсээбитэ ол Сонтуроок сэттэ үүччэ сылгылара уонна ынах сүөлүнэ сылдьыбыт этэ. Ол гынан баран отут кыайан оттоох буолан ынаҕын бүтүннүүтэ сылгы курдук хастаран аһатар эбит. Ол сылдьаннар 19 үйэ ортотун эргин 9 сыллаах улахан сут кураан буолбут. Халлаантан кумах тохтор укпута. Онно ол сүөһүтэ үксэ туохтаан хоргуйан утаан өлбүттэр. Онон миэхэ кытылыктаах бадарааныгар ынах үһү уҥуохтара, бүттэ уҥуохтара, саннын хаптаҕайдарын уҥуохтара туохтаан кылбаһа сытар туртаһа сыталларын көрдөрө-көрдөрө от үрдүгэр туран миэхэ кэпсээбит. Ол билигин түбэһэ бар ити тыйсаҕыс бүөлэхталлах оччолорго аҕыйах чаастаах оҕонньор этэ ол ким Этигиттик дьол. Ийэм буоллаҕына ол сонтураах Сыдьаана кини хоппотор уола Тииттэн аҕата. Ол Тииттэн Тайыла диэн хобус соҕотох уола төрөөбүт уонна хас да кыыс төрөөбүттэр буолан баран оҕо-уруу хаалларбаха өлбүттэр. Ыарыһахтар эбит быһыылаах ыыта төрүү. Ону ол оҕотох уолтан Тайылаттан Ити билигин киэҥ халыҥ аймах үөскээтэ диэн турар. Ол кимнэр Тиитэптэр диэн, Дмитриевтэр диэн, Киһилээхэптэр диэн игилдьэ элбэхтэр. Дьэргиччи халыҥ уус. Халыҥ. Оттон эбэм буоллаҕына Балбаара Чаҕылысова Балбаара Игнатьевна Ким эмиэ төрдө Кутаҕайаантан эбит. Ол Кутаҕайаан кыыһа дуу, сиэн кыыһа дуу ол сыдьаана. Ол онтук эмиэ элбэх халыҥ аймахтар көтөрдөөх аҥаарта ордуга буолуо араһа. Ити Кутаҕайааннар диэн кудааһаптар эбит дьиҥинэн. Кутаҕайааннар да ол Кутаҕайаан диэтэ ол кудааһаптар Кудаашап диэн фамилия ылыммыттар. Оттук. Уонна ол Кутуруйаантан торуттаа ти Боотулар бары ытыктыыр киһилэрэ Анисва Юона Данилович эһэтэ эмиэ ол ол ким сыдьаана, ол Кутуруйаан сыдьаана. Били Аҥадьа Тайыллата диэн, ити Аҥадьа түөлбэтэ диэн баар ээ Аһачааҥҥа. Аһачааҥҥа баар, онно олорбуттар. Оҕордук. Оҕордук. Ол аҕам Калинин холкуос кадровай булчута эбит, ону сэриигэ барыар дылы ийэбин илдьэ сылдьан эбэ ийэбин кадровай булчут оҥорон Калинин холкуостан атынан ийэ Түүкээн уонна Түҥ үрэхтэрэ ыпсар сирдэригэр тиийэ отучча тахса көстөөх сиргэ атынан тиҥнииллэр эбит пьес буолан. Соргуйа Баһылай Игнатьевич аҕата Кипти ытаһа гынаачай уонна оҕо кини эмээхсинин быраата Хаамлап Бүөтүр диэн уонна Бойоскурап Түмэппий ити Ыстапааннаах аҕалара уонна мин ийэм аҕам буоланнар. Ийэ гына оччолорго тииҥ олорбут буолан үксүн тииҥи бултууллар эбит. Оруобуна оччолорго Өлөөн Анаабыр айанын дьаамын суола Биһигинэн ааһар этэ кыбытыыннар. Онон аны кыра эрдэхпинэ табалаах туох киһи буола сылдьар ааһар этэ. Онно ол туохтан эбэм сылабаара уола чаанньыга куруук бэлэм чаайдаах уулаах турар буолар этэ. Ону били улахан хотонноохтор диэннэр Кэлээччи барааччы хотонуна ыаныллар буоллаҕа дии. Оннук. Онон ол Эһэлээх эбэбитигэр элбэх киһи чаайдаан ааспыта. Оннук эбит. Онон аҕам 43 сыллаахха мин түөрт аҕайдаах сэриигэ барбыт, ыҥырыллан. Ол бииргэ бултаабыт киэбин Түмэппийи кытта. Уонна ол кимиэхэ Белоруссия сиригэр Витебскай уобаласка олонноох эригэ киирбиттэр быһыылаах, уонна онно арахсыбыттар дьэ ол туһунан кэпсээн, уһун ол кэпсээн. Дьэ гынан кини өлбүтүн туһунан туох даҕаны сурах садьык туох урук кэлбэтэх ийэбэр. Онтон ол кэнниттэн ийэм эмэ Киирэп холкуос кадровай булчута буолан аҕам сэриигэ барбыта кэннэ аны Киирэп холкуоска үлэлиир. Аны туран ол Калинин холкуос чилиэнэ кэргэниллэр. Ийэ гынан ылларатах аҕам барбытын кэннэ Калинин холкуоска үлэлээбэтэх. Бэт ол үлэлээбитэ Киирэп холкуоска балтыгар Өрүүскэ аатыгар хоруттарар эбит көлөһүнүн күнүн. Ийэ гынан сэрии бастакы сылларыгар ийэм тугу да гымматах курдук көстөн тахсар эбит. Ийэ гынан ол сэрии бүппүтүн кэннэ туох ити мэдээл или Сталин төбөлөөх мэдээлгэ тиксибэтэх били иһэлээҥи хаалаабыт. Икки нэһилиэк туохтан ыккардыгар. Ыккардыгар. Оҕордук. Ол гынан баран биһиги аймах сэрии сылларыгар тыыннаах ордон хааларбытыгар ол аҕалаах ийэм туох түһүккэн өҥөлөөхтөр эбит. Ийэлэрэ ол булка оччолорго бурдук, чай, табаах, хаахар уонна кыра бородуукта оҕото уонна таҥас оҕото биэрэллэр эбит. Ону ол туох аҕам Мэхээлэ сэриигэ барыар дылы икки сыл устата Иһин бурдугу хаһаана хаалбыппыт диир этэ ийэм. Онон ол туохтаабыппыт ол биһиги улаханнык утаабатахпыт диир этэ. Уонна буоллаҕына ким Киһилээхэп Аананы кыыһын ол күтүөтэ иһигэр барбытын кэннэ бэттэх Киһилээх ириттэн бэттэх бэйэтин дьиэтигэр көһөрөн аҕалбыт аҕам. Ээ Уонна Амыдайдар ийэлэрэ эмиэ биһиги таспытыгар олорбут Дарья уолаттарын кытта ийэ гынан бииргэ бары мунньустаннар түөрт биэс тыла буоланнар үөлэрэ холбооннор олорбуттар. О кыбытыыга? Ээ кыбытыыга. Ийэ гынан ол сэрии сылларыгар сэттэ алта ынаҕы ыыллар эбит. Ийэ гынан Үүттэрэ элбэх ол үрдээх эбэм хаһаайчыт дьахтарбыт оччолорго ол хэттуончалаах ол кыргыттарын хамаандалаталаан туохтуур эбит. Ото ол бүтүннүүтүн тардаан хайаан суораттаан тугу да иччирэппэххэ мунньан уонна Ол эһэбит буоллаҕына эбэһэт туочалаах киһи туулаан уонна биир оҕотох илимнээн онтуна илимнээн иһин сравнительно оччотооҕуга сэлии оҕустук олорбуттар. Онон кэлбит барбыт аһаан улаханнык абараммыт кэнники элбэх киһи махтанар этэ. Ол иһигэр холобур Догулов Баһылай Пуралабыс ити норуодунай буолбут учууталбыт уонна эмиэ улахан учуутал Испирдиэнэ Дмитрий Испирдиэнэбис ол мин таайдарбын кытта табаарыстаһаннар кэлэ-бара үөрэнэр бириэмэлэригэр улаханнык аһаан абыраммыппыт диэн бу хойукка дылы махтаналлар этэ. Үчүгэй астаах-үөллээх, элбэх астаах буолан бара дөрүбүллэргэ бара сынньанан абыралар да этибит Дмитрий Испирдиэнэбис улаханнык махтанан кэпсиир буолара. Ол иккиэн тулаайах уолаттар буоллаҕа дии. Оннук. Оҥордук. Дьэ онон ол сэрии сыллара иһин этэҥҥэ туораабыттар. Онтон ол ийэм иккиһи кэргэннэммитэ. Ол 47 дуу сыллаахха ол онтон ити Баһылай быраатым Баһылай төрөөбүтэ. Ол Дмитриев Дайыыл Бөтүрүөбүс эмиэ Туох да үрдээх үлэһит уонна хаһаайыстыбаннай киһи быһыытыттан дии саныыбын билигин. Ол сэриигэ бастакы ыҥырыкка барбыт быраатын кытта Иванныын 1945 сыллаахха. Атыдьаайа бүтүүтүгэр. Онтон сыл буолан баран Мальтаҕа ыалдьан Мальтаттан төннөн кэлбит. Ол Николай оҕонньордоох оруобула тутуллан Һугулааҕа муостаҕа кэлгиллэ сыттахтарына тиийэн кэлбит. Ол тиийэн кэлэ ол Никаны кытта кэпсэппит ол таҥаһа чараас баҕайы үһү, чороччу кэлгиллэ сытар үһү. Ону ол ыйыталаһан кэпсэппиттэр, ону ол Никон барыта кэпсээн биэрбит. Ону ол бу таҥаһынан ыраатыы уһуох диэн кэтэн испит синиэлин угулан ылан ол Никагины үрдүгэр бырахпыт маны кэтэрдэр буоллахха кэтэн бараар диэн. Ол бэйэтэ көтөрдөөҕө таҕыстаҕа хантан эрэ ыалтан ол иҥин ылан таҕыстаҕа буолуо бука ол алтынньы бүтүүтэ этэргэ курдук этэр этэ. 45 сыллаахха. Ордук. Улахан үтүөнү оҥорбут дьэ. Туох да? Улахан үтүөнү оҥорбут эбит ол. Онтон ол быраата Уйбаан буоллаҕына салгыы сэриигэ барбыт, ол Мальтаттан ыппытта арахсаабыттар, ол икки тугул өлбүтүн туһунан биллэрии кэлбит Уйбааҥҥа. Ол биирдэ 413 сыллаахха дьонугар кэлбит биллэрии. Иккиһин буолла 1945 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр Кенигсбери ылыыга онно охтобут геройдуу диэн. Онон ол көмүс уҥуоҕа кимиэхэ хараллаһытара буолуо Кенигсбергэ. Ой, дьэ, кыайыы олох буолар буолту кэннэ. Үөрэҕэ уох буолар биир да урук киниттэн кэлбэтэх. Оннук буолла. Ол ото. Бастаан улаханы бааһырай дьыбыта буолуо. Оннук быһыылаах. Ол бастакы туохтаалыгар. Онтон ол аҕам туохха Далыр күүлэтигэр кэргэнинэн онно биригэдьиирдээбит, ол эриттэ кэлэн баран, оттон Ыйыласка тахсан Сэбиэт председателинэн үлэлээбит, 46 сылга дылы уонна ол кэргэниттэн арахсыбыттар. Онтон ол кэлэн ол мин ийэбин кэргэн ылбыт. Онно ол Бэйэтэ эмиэ олоххо туһунан көрүүлэрдээх киһи эбит этэ, уопсайынан. Туохха элбэх сүөһү биир сиргэ түбүлэрин сөбүлээбэтэ. Холобур, сир уйбат диирэ, сир сүөһү туйаҕа хотор буоллаҕына алдьанан, от-мас үүнүүтэ аҕыйаан, сүөһү үүтэ тардан, төрүөх эмиэ мөлтүүр диэн. Үс тайахха үүтүттэн ордук улаата оттотуна биэччэ ынах кыстыыр хотоннорун тутар наада ол тэрээһинэ даҕаны чэпчэки күһүн кыстыкка да кыыра үлэтэ дьаһамыр диэн кимиэхэ ол кыбытыга үс айаҕа кыстыыр хотонун туттарбыта эргэ хотон турарын кэмтэн хочоттон көһөрөн хочордоох хочотуттан көһөрөн илдьэ уонна биһигини көмөлөһүннэрэн ол кыбытыга баар Үс быраалла тура өтөхтөрү устуруустаах айаан үс дьиэни туппуппут, үс дайаакка олоругураннаан. Көһөрөн Хайыны быһа биһигини кыттааны туран быыс бүтэйдэрин туттаран Дүрөҥдөҕө уонна улахан Чинэкэккэ били ону аһан саба сылдьан оттонноҕуна үөһүнү киллэрэн мэччитэргэ анаан оҥордук. Аны Ол таһайым буолла даҕаны биһиги бырааппын кытта үлэттэн ордубат этибит. Хара сардааҥҥыттан харахпына хайа көрдүбүт даҕаны киэһээҥҥи дылы үлэлээн тахсар этибит. Үлэҕэ үлэннэн ииппиттэрэ отой диэххэ. Уонна ол кыһалҕа да буолла дьон тиийбэтэ. Оннук да олордоххут этэ үлэҕэ эриллэн үөрэнэҥҥит итиитик тураннаах олоҕу олорон Ханайга дьиэ туттарбыттара. Ол онно олоро сылдьыбыппыт, аны холкуостар холбоһоннор Көтөрдөөх оскуолата хабыллаабыта, ягла 1951 сыллаахха Силэкигэ баран биригэдьиирдээх сылдьыбыта. Оттон 52 сыллаахха мин Боотулуга иккис кылааска үөрэнэ киирбитим. Кэрээхи Ньукулай Павлович уончалаах уол киирбитэ онно. Уонна ким Долгунова Мария Николаевна Чээ Маайа эмиэ аҥа оскуола киирбитэ Буртахова Балбаара Кирилл Николаевич кэргэнэ Таня Чөкө Аана Хоона кыыһа Тарааһаба Хакараптар ийэлэрэ Тарааһаба Аана Сэһэтигитик уола Бөтүрүөп Баһылай. Кимнэр ким этэ Бөтүрүөп абааһыллар диэн хос ааттаах этэ. Аа, баар этэ дии. Уоппар ийэтэ. Уоппардаабыта. Ону ордук уон оҕо этибит. Онно ол уон оҕо баһыгар биир идирби букубардаах этибит. Уонна букубар хуох учууталбыта биир һэнэх оҕустуох букубарда букубардаата ону бэйэтэ дьэдьэрэ уонна ол оскуолаҕа Ол икки кинигэни уол оҕо буолан ааҕарбыт даҕаны эмэ кырам бэрдэ, ийэ гына бile кыргыттар бүгүн үтүрүйэ иһэннэр ол үрдүлэнэ кураатырын аахтарбат этилэр отой мин ол аҕам партиялаах буолан Кыым уонна Үөһээ Бүлүү бассабыыга диэн хаһыаты уруттарары ол улахан буквалары ааҕаммын туох букваны билэр буолтум уонна ааҕар буолбутум. Дьиэбэр кэлэн манна сценаҕа ыйаабыттар ону ол ааҕабын иһин. Бу буолбут. Учууталга кимий? Учууталбыт Боёскаров Гаврил Данилович этэ. Эһиги да кылгастык оттоҕо Боотула киирэн үөрэнэн сэттэ кылааһы бүтэрэн баран 61 сыллаахха Лаһыр орто оскуолатын бүтэрбитим. Ол онно ол 38 оҕо үөрэммиппит, өрүс уҥуоргу нэһилиэктэр оҕолоро барылара онно түмүллэн үөрэммиттэрэ. Аны туран 4 сыллааҕы төрүөх түөрт оҕо баар этибит. Ити билигин норуодунай артистка буолбут Николаева Мария Егоровна уонна Тимофеев Баһылай диэн Дүллүкү уола уонна мин уонна ким Догунова Мария Маайа этибит. Уоннааҕылар бүтүннүүтэ 42, 41, 39, 38 сыллааҕы алта дуу хас дуу сыл сылларга төрөөбүт оҕолор оту бииргэ үөрэммиппит. Уонна ол сэрии сылларынааҕы оҕолор ол 38 эрэ этибит биһиги. Өрүс уҥуор көттүгэр. Өттүттэн кэлбит оҕолор. Онон ол хаамай төрүөх быстыбыт бириэмэтэ 43 44 сыллар быһыылаах быһыыта. Оттон били сэрииттэн кэлэн баран дьоннор оҥорон диэххэ дуу оҕолонор игин арыый аҕай дьон элбээн барбыт. Оннук буолла. Ийэ гынан ити сылларга бириэмэлэригэр холобур 60 сылларга Холкуоска үлэһит илии тиийбэтин кыһалҕатыттан оскуоланы бүтэрээччи оҕолор оскуола бүтэрдилэр даҕаны холкуоска таһара кырата икки сыл үлэлэтэр буолбуттара. Туох оскуола производство үрдүк үөрэх диэн уузу курдук баар оччолорго. Онно хабылламмын мин 61 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран туохха Боотулууга кэлэммин икки сыл ньирэй көрбүтүм, ити Чөккөөкүгэ. Уонна ол быыһыгар оччотооҕу холкуостаах эр киһи толорор үлэтин барытын толорбутум. Тыраахтар сыарҕатыгар от да тиэйбитим, Ити тутуу маһын да кэрдиспитим, Боотулу умайбыт кулуубун маһын кэрдиитэ сылдьыбыппыт, түөрт-биэс буоламмыт. Ити Боотулу умайбыт кулуубун маһа основном хантан кэрдиллибитэ буолла оччолорго? Туох да? Боотулу ити умайбыт ол ити эппит кулуубуҥ маһа основном хантан кэрдибиккитий? Ити немец үрэҕэр кэрдиллибитэ, Сэбидьээ кэриитигэр кэрдиллибитэ уонна кимиэхэ Ылан таһын диэххэ биир эмэ ханнык эрэ сиргэ кэрдибиппит. Ону ол умна ааспыппыт. Тугунан таһаллар этэй? Ону буоллаҕына атынан хордуохтууллар. Ойуура дьаппа ньыма ол этэ дьыгыла. Ким Кэрээҕин Аркыып уонна Герасимов Мэхээлэ хордуохтууллар этэ. Мас кэрдээччилэр буоллаҕына Андреев Киргиэлэй Эргичимэ уонна Сэмиэнэп Максимов эмэ Иннокентьевич Дьэ. Уонна мин уонна эмиэ кимнээх икки хас киһи бааллара. Ол ийэ ахсынньы тохсунньу олунньу ыйдарга кэрдэбит этэ маһы. Ол хүгэ тулуйбат оччолорго дружба диэни түһээн да баттаппаппыт. Барыта үгэннэн кэрдии. Оҕордук. Хаамай элбэҕэ дьэ ол Эмэн игин эргичимэт уулараллара кэрдэллэрэ. Түһэн охтороллор була күҥҥэ охторон быһан Түөрт дочалыыны бастыҥа түөрт дочалыыны охтороллор этэ. Ээ. Түөрт маһы. Оттон мин чөһүйбэттэр илийбэт этим. Үгү уот остура бэрт буолара. Ону буоллаҕына аны дьахат куруҥаайыны булан ол төрдүлэри уктан аһатаан отой уаппаҕа күҥҥэ хаста да укталаҕын. Аны туран билигин аныгыбын ээ ол кырдьаҕас ыгытта хаастаахтар Түһүгү ыгын диэни хаһаамматтар эбит хатыҥы курдан хайаан игиннээн. Улах буолар дьэ бортоҕол. Тоҥ үгү гына ол төһө уһуннук барыаҕа? Онно оннук буолла хаккыҥнаах аалаах тириҥ бу. Ордук. Онтон ол муҥхаҕай кыһыл сылдьыбытым ол күһүнүгэр 61-гэ 62-гэ Ойум Өрөөйүгэ тахсыбыт кыра били холкуос Кыыл муҥхата баарыта анаһаатахха кыра тэрилибит отой билиҥҥи билиҥҥи холоотоххо Хас миэтэрэҕэ түһэр кынаттаах уоннааҕы бүтэ буолла? Отуччаҕа эрэ түһэр быһыылаах этэ Кыра кыра. Оннук буолбакка то мэлэм диэн Оноо бу кэнники өйдүүбүн. Онно сылдьан эмиэ бу муҥханы интэриэһиргээбитим дьиҥилэр. Оннук. Хороҕор хамахтатар игин этилэр. Киһи баҕалаах киһи барыта хамахтыыр этэ. Ол хамахтаатаххына биир бөдөҥ хобон ылаан, аама бөдөҥүн кэлбит балыктан. Билиҥҥи дөһүүрүнэн буолта. Ол бил аҕыйахта хамахтаабытым буолла. Бары били аастаахтара хамахтыыллар этэ. Һин төһө кэлэр этэй? Дьэ, бачча кэлэр диэн этэр кыаҕым суох буолан баран, балтараалыы хоппо кэлэр быһыылаах этэ быһыыта. Улахана. Ону бөдөҥө да бэп булоччу тоом эрэ бото. Ону ото кыччаабыт дииллэр оччолорго. Өстө да. Ол кылан баран ол киэһэ ииргэ диэн уола дьиэҕэ кэһии гына киирэргэ диэн балык кэллэҕинэ төкүнэ аайы иккилии хомону хаама бөлөҕүн таланнар туохтууллар биэрэллэр. Ону тоҥорунабыт. Ону ол биирин сиибит. Үчүгэй ас буолар этэ быһыы-быһай мөрөөйө боту тиийэ олорор билигин даҕаны айахпар биллэргэ дылы. Онтон ол биири тоҥордохпутуна оруобуна иккили куул балыктаах киирэр тоҥунан ол биир куулга оруобуна 20 балык киирээччи. Уа, тебе бөдөҥ балык хобо буолбат да? 20 хобо. Оруобуна. Онтон ол кыл мүччү бааллар буолар. Ордук. Ону ол сылдьыбыты эмиэ миэхэ туолаабыты диэххэ холор ити муҥха таҥыытыгар. Оҕото. Хайда эрэ ол сылдьыбыт буоламмын. Оччоттон тириһиргиир эбиккин. Балык хайдах кэлэрин туохтуур эбиппин. Интириэһиргиир эбиппин. Тириһиргээн алмыттын көрөр дьэрибит. Оччотто. Уонна били таһара бириэмэлэригэр ол муҥхатыгар чугас буола сатыыр этим. Хайдах кэлэрин көрөөрү гыннаары. Ону ол ол идэ туохта ийэ атаҕа уох буолумай 1978 сылтан муҥха таҥыытынан дьарыктаммытым. Ол үйэбэр бу кэнники 2010 сылга дылы диэри дьарыктаммытым. Ол 29 муҥханы таҥан дьоҥҥо уонна тэрилтэлэргэ биэртэлээбитим. Элбэх муҥха эбит. Ону ырыыта үчүгэй диэннэр туохтууллар этэ. Дьоннор улаханнык сөбүлүүллэр этэ уонна чэпчэки оҕустук атылыыр этим. Материалын бэйэм барытын булан туох баарын барытын ол кууһугар тиийэ хотоҕун туос гынар этим. Хахалыы. Хахалыы. Оттон ол таастыганым буоллаҕына кэнники маҥнай хаккай саайбатын хайытаммын туохтуур этим. Лэппиэскэ курдук хайытан, алаадьы курдук хайытан. Тылын даҕаны дьэ хас да хаайба хата атыылаһан ылаҕын иһиннии барар бу. Ол ол туох какая саайбаты бу бүлүү оройуоннарын маҕаһыыннарын барытын бүтэрбиттэрэ уолаттарынан илдьиттээх кэлэ барар дьоннорунан. Ийэ гынан үөһээ бүдүлэрэ букарааһа улахан хаккыйыстар буолла диэн буоллахтаах. Оттон ол хуох булан бүтэр ити УАЗик көлөһөтүгэр көспүтүм. УАЗик көлөһөтүн Ол ити халык оттун ыламмын ону бысталааммын оҥоробун. Ону өссө бил бу кырдьан олорон хадыыбы да хаабай туолаабытым диэн ол букка олорон дьоҥҥо биэрбитим ол диһэн. Ол туһа ити толоноптарга биэрбитиҥ дии. Ону биһиги мин онно үтүпсүн бастакы ууга түһүүтүгэр. Онно биирдии куулу ити кыыс көлүө диэнтэн муҥхалаабыт дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Оннук буолуо. Ыламмыт. Аамай элбэхтик Чаайына. бииргэ үөрэммит доҕорбор Кислопотов Петр Васильевичка Кыргыйга дириэктэрдээх олордоҕуна оҥорон биэрбитим. Ол материалын Өдөр Баһылай бэйэтэ булан биэрбитэ ол улахан муҥха этэ. 75 метрэ кынаттаах, 4,5 метр иэннээх гына уонна ийэтин устата 14 метр этэ. Улахан муҥха эбит. 2 тыһыынча 12 тыһыынча биир сылларга утуу бу. Урут лэлби угуттаан-угуттаан баран уолбалаан хаалбыт килэбиит түҥкүтэ диэн ити Маҥааска барыга баар дииллэр, Маҥаас кыраныыссатыгар. Ол күөлтэн бастаан үүрбэккэ үһүбэ дуу хоппон ылбыттар этэ. Оттон икки сылларыгар буоллаҕына 25 хоппон ылбыттар этэ. Ол рекордка тиийбит суох. Өдүөт Балаабыс бэйэтэ баһатайдаан мухалыыры булла. Ол Өдүөт Тумуска диэн механик тракторист баар эбит, Бүлүү киһитэ. Ол олохсуйа олорор. Ол баһаахтыыр этэ. Өдүөт буолар этэ муҥха хаһаайына эрэ. Ну, это уох буолла. Директор оскуола директор. Ийэ гынан. Ону ол тугун биирдэ туоланнан кээмэйдиир эбит этэ. Тугун. Хоппото. Хоппото. Хоппондук буолар. Ону ол араа табаарыһым наһаа дэмнирди диэммин тахсан көрө сылдьыбытым. Оруобуна этэ хөпкө холуур эбит этэ. Туонна туонна хокку киирэр эбит этэ. Хокку киирэр. Хоба даҕаны ыйааһына биир уу ыйааһына кудуктаан буол. Биир кубическай метр буолар эбитэ хоппо. Туох да? Биир куб кубическай метр буолар хоппо. Иэнэ ити стандарт буолар былыр былыргытта. Дьааһыктар оннук буолар. Ордук. Элбэх муҥханы таммыккын доо. Тоти уруктаа капсаата итинник ол бэйэм ол аны ол холкуоска икки сыл ньирэй көрөн баран 1993 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан барбытым. Ону били дьонум ыал буоланнар туох сэбиэттэр ыытыахтарын баҕарбаттар тыспыраакка уруйан биэрбиттэр. Ол бу киһини армияҕа ыҥырымаҥ диэн. Дьоннору 1963 сыллаахха от ыйыгар сөһүйбэтин эргин барбытым бадаҕа ыҥырыллар. Ону манна Сэбиэттэр биэрбит суруктарын, били ылымаҥ дьоннору ыалдьар диэбит суруктарын авиапорка түһэн бараммын олох хайта тыытаммын быраас эбит. Ийэ гынан бу наһаа уһаары гынным, үөрэниэхтээх үөрэхтэн матаары гынным диэммин бара турбутум. Ийэ гынан Приморскай кыраайга биир кыра баҕайы Сунгааш диэн станцияҕа түһэрэ түүн илдьэ түһэрэ түспүттэрэ. Онно ол 30 уол түспүппүт. Үөһээ Бүлүүттэн биэс этибит. Бүлүүттэн биир уол баара. Уоннааҕылар бары нууччалара, сахалара Берканскай улууһун оҕолоро этилэр. Ону хабыс хараҥа түүн тиийэ түстүн ардах буола түһэн курулата турар. Онно ол билбэт санааҕа уһун баҕайытык бадарааны кэһэн хаһаарымабытын булбуппут. Ол хаһаарыбыт мас хаһаарыма эбит. Ол онно киирэн иччэҕэй муостаҕа сытыы буолла. Утуйар таҥас да суох, туох да суох. Аны туран сорох нуучча уолаттара таҥастарын туох баарын барыта өҥнөөх оҕус өттүн бүтүнүүтүн били пуойаска айаннаан иһэн станциялар аайы түннүгүнэн оҕуруот аһыгар атастаһаннар сорохтор тутусуктаары тиийбиттэрэ. Ол дьоннорбут быыгар туһутугар кыбыллаатылар. Хахалар бары иһин таҕастаҕа диэбит. Киһи күлэр даҕаны. Оттон дьаһасса да туруу буолла. Подъем. Ол иччэҕэй буостаах киһи хатта курдук үчүгэйдик утуйуоҕа. Ийэ туран хайдах сиргэ кэлбиппитий диэн дьэ көрүү буолла туох сержаннарбыт туохтарын көрө сатыыбыт биэслиссэлэрин туох сэриитин кэтэ сылдьалларый диэн. Онтон эмиэ да артиллерист курдуктар, эмиэ даҕаны уопардар киэннэри кэтэ сылдьар курдуктар, эмиэ даҕаны туох пехота киэнэ эмиэ көстөн кэллэ. Оттон артиллерийскай быһыылаах диэн буолла. Артиллерийскай үгүс өттө артиллерийскай бэлиэлээхтэр. Ону дьэ мин сарсыарда тахсан Кэлэн санаабар дьэ ханан эрэ ити киинэҕэ көстөр курдук артиллерия остуоллара быгар тураллара буолуо дьэ ону көрөөтүм. Дьэ дьаабы. Онтон сержаннарбыт эттилэр манна тоол харабыл диэтилэр уонна сорохтор лабораторнай взвод диэн баар диэн эттилэр. Ону мин били оскуолаҕа үөрэммиппинэн ол лабораторияҕа түбэспит киһи ханаалаах испэт. Онно маҥан халааты кэтэн бараммын олоруом этэ диэн. Оттон күнүс эбиэккэ бараары устуоруйда турдахтарына арай илбирийэн хаалбыт таҥастаах дьоннор илдьибитилээх үүрбэччэ киһини хамаандалаах илдьэ кэллилэр били эбиэккэ илдьээри. Нахай биис ити армияҕа оччоҕо хас сыл сулууспалыыр этигитий? Ону ол ол дьону туох дьоннор ити аастылар диэн буолла ити лабораторнай буолбут дьоннор диэккилэр ол дьиби кэлэр иркэллээт. Армия олаҕына үс сыл этэ. Ол гынан баран туох диэн үс сыл буолан баран ол Амурскай уобаласта уонна Верхоянскай оройуонуттан ыҥырыллыбыт уолаттар от ыйын Үйбэтин диэки ыыталаан ааспыттара. Кинилэр хоту ыыталлар диэн. Амурскай уобалас Саха сирин оҕуруот тыаһытар буоллаҕа дии. Оттон Бүлүүтээҕи дьаачылары биэс алта киһини хааллара ааспыттар. Эһиги оҕуруо ыытаҕыт диэннэр. Олооччуларга генштабка даҕаны ол уопсайынан туох оройуоннар расположениеларын билбэт дьоннор олорбуттар эбит диэн. Ол бирикээскэ оннук урууллар диэн эппиттэрэ. Ийэ гынаммыт сыл аҥаара курдук онно ыттахпыт тэҥэ ахсынньыга дылы. Һэп дьэ. Аны туран ол Михаил Ильич, дьэ ол Ити армияны наһаа туохтаамыахха, олоҕун-дьаһаҕын ырыппакка эрэ, дьэ ол үс сыл сулууспалаан дьэ дойдугар кэллиҥ. Ээ, тоол аны туран тэтэннэ биир бэлиэ түгэн баар. Ээ, чонаһынаан аһыххара бэлиэ эрэ түгэни. Туох онно биһигини бүгүн ытыарбатылар. Вьетнам сэриитэ буолбутугар аны Вьетнамҥа Сэрии иһэбин, снарядтары, ботуруоннары вагоҥҥа куруустаан ыытабыт. Ол снаряд ыйаана биир дьааһыга 125 киилэ. Аҥаар өттө ол снарядтаах өттө тоҕуонча киилэ, то буорахтаах өттө киилэлээх өттө отучча киилэ курдук. Ону ол түөрт эрэ киилэ ыйааннаах. Мин ону хайдах тулуйан тулуйбуппун хатаан аабаппын. Дьааһыкка баттаппакка кэлбитим эбитэ буолла. Ыарахан үлэтэ. Манна диэн эттэххэ, 40 кыраадыстаах богуон иһигэр дьэ тиритэ-хорута дьэ кытаана үлэ, аны ол омуктар барахсаттар ыттара ымардара халын барбыта дьэ били туохтара диэн ааттыыллар дуо Ону буоллун. Уонна онтон ол туохха биир сыл кэнниттэн командировка ыытар буолбуттара. Бастаан помощник начальника караула, оттон начальник караулунан сылдьар буолбут. Инньэ гынан ол Ленинграды Уралы ааһыталаа сылдьыбытым иккитэ хаста. Ол сылдьан Кунгур диэн станцияҕа биирдэ тиийэ сылдьыбыппын. Онно ол Кунгур станцияҕа Боотулуттан барбыт дьоннор ол станция сэрии сылларыгар блиндаж тутуутугар игэр байыаннай үөрэх оннук бара-бара арҕаа барбыттар эбит. Холобур, Амыдаайаптаах, Дүлүүнэптээх, ити Боотулуттан Химена Өлөксөөннөөх уонна онтон да атыттар. Онтон ол Сталинград сэриитигэр ыыппыттар. Ол онно ол Кунгурга таҥара дьиэтэ баар эбит. Ол таҥара дьиэтигэр улаханнык сахалары туохтаан, хайгаан, арбаан, эҥэрэ тиийдэххитинэ Сталинграды көмүскүөххүт диэн алгыс тыл бөҕө этэн миитиннээн атаарбыттар эбит. Ону итиммит кэнники билбитим. Онно сылдьыбыт киһини Сиипсэп диэн Уус Алдан киһитин Дьокуускайга көссөн турардаахпын. Ол Кыайыы отут сылыгар биэрбит дьиэтигэр Амыдаайап Ньукулай Дайылабыстыын бара сылдьыбыппыт. Оҕордук. Михаил Ильич. Улахан оскуоланы эмиэ онно ааспытым. Дьэ армияны бүтэриэххэ. Инньэ гынаммыт эн да дойдугар этэҥҥэр гиллэн кэлэн бараҥҥын дьэ. Тугунан дьарыгыран үөрэххэр киирдиҥ. Үөрэхпэр ото киирдим. Онон Дьокуускайга тиийэммин то туохха Дьокуускайга экзамеммин Дьокуускайга туттарбытым. Туттаран баран ол отучча киһи лескос үөрэр киирэргэ хайыбылыанньа биэрбит эбит. Оттон һыыллан-һыыллан бүтэһигэр хобус соҕотон мин хаалаҕа. Оп, тоҕо бэрдэ. Уонна барыта үс сыананна. Ийэ гынан үөрэххэ киирэр буоллум. Онтон аны харчы умналааһына буолла. Министерстволар ойуу хаачыстыбата тиийэммин проездпын Красноярскай тиийэр тиийэр проезд иэспин хуруйан биэрдилэр. Ол кэнниттэн Саммиҥҥа тиийдим. Ким Богулов Ньукулай Ньукулаевысты. Онно тиийэн, онно эмиэ хуруттаран үөрэх министерствотын кассатыттан баран эйэ проезд хаччы тыллыбыт ийэ гына дьокус үөрэхпитин булбуппут ким Ньукулай Горкайга строитель үөрэҕэр барбыта. Мин буола Красноярскайга туох Сибирский технологический институт диэн баар этэ. Оччолорго онно ойуур хаһаайыстыбатын факультета да билигин университет буолбут дииллэр. Хас сыл үөрэнниҥ итиннэ? Түөрт аҥаар сыл. Ол түөрт аҥаар сыл үөрэнэн баран ол Йоуска Намыар кэлэ үлэлээбитим уонна бу манна Үөһээ Бүлүүгэ 73 сылга кэлэн бараммын икки тыһыынчаҕа сылга дылы туохха лесхозка 36 сыл дуу үлэлээбитим. Ол иһигэр 34 сыл лесхоз директора. Ньиргиччи олох арахпакка олох диэбиккэ үлэлээбиккин. Михаил Ильич, ити биһиги дьэ отто быйыл сайын бу үс норуодунай Учууталлар от үлэһиттэр диэн Саха сирин биллиилээх дьонноро диэн ыһыах буолаатыра көтөрдөөххө. Онон сибээстээммит биһиги дьоммутун дьаахтаһынан ааһыах эрээн чугас онно ити кэмнэргэ төрөөбүт үөскээбит киһи буоллаҕыҥ онон ити дьонно тустарынан кылгастык тугу билэргин дьэ сэһэргээн аас эрэ. Тоол Кими Амыраап Ньукулай Дайыылыс таайым буоллаҕа, аҕам бииргэ төрөөбүт тугун убайын уола. Онон кини кыра эрдэҕиттэн кини кинини көрөн улааттаҕым дии. Онон ол Ньукулай туһунан иһин билэбин. Дьэ. Ону кини 1933 сыллаахха от ыйын онус күнүгэр Кыбытыга төрөөбүтэ. Онно уонна то кэлэ-бара Аһачааҥҥа көмньүгэ олорор эһэлээх эбэтигэр ийэтин туох да дьонноругар кэлэ-бара сылдьыбыт сылдьыбыттара. Оҕолор үксүн ол кыбытыга олорбуттара кинилэр. Онно ол ийэтэ Даарыйа туох да сүрдээх буччут этэ. Ол сааһыт уонна туохтуур даҕаны, хохсолуур даҕаны, хапкаанныыр даҕаны, айалыыр даҕаны. Уонна ол Инньэ гынан оҕолорун иитэлээбитэ хас да бииргэ төрөөбүттэр этэ, ол кылама кыргыттарыгар сатамматах. Хас кыыл, үс-түөрт кыыс өлөн баран биир обургу кыыс тоҕуһугар сылдьан быраахтаабыта диэн кыра эрдэхтэригэр. Онтон икки уол илдьэ хаалбыт ити Ньукулай туохха уонна Үөһээ Бүлүүгэ вечеринэй оскуолаҕа киирэн үөрэнэн Онтон программнаахка үлэлээн уонна Якутскайга баран художественнай училищены бүтэрэн үлэлии-үлэлии туохтаан учуутал идэтин ылбыта. Онно кини муоһунан уонна тугунан гипсэннэн эмиэ туохтары тутар этэ дьоннор статуэткаларын тугун бүүстэри оҥортуур этэ манна ол ото Ньукулай кыра эрдэҕиттэн талааннааҕа дьиҥинэн биллибит эбит ол икки үчүгэй баҕайы хатыҥынан оҥоһуллубут олох устууллар бааллар этэ өйөнөрдөөх дьып-дьап ото айгыраабакка сылдьаллар этэ уонна оҕо кыра оҕоҕо аналлаах остуоллаах олоппоһу оҥорбут эбит Ону мин көрбөтөҕүм буолан ити үчүгэй баҕайы баар этэ ити талаҕынан оҥорбут эбит эбит. Аҥардас быһаҕынан оҥорбут Аҥардас быһаҕынан буолла. Ол оҥорбут олоппоһо дьэ үчүгэйэ бөҕөтө сүрдээх этэ. Ону ол быраата Тиитэп Вася туругурдун дьэ өссө хоруктаах буолар этэ. Ол туохтарын убайдарын туругурдаллар кинилэр. Баалай Дайыловы. Уонна то оскуолаҕа үөрэнэ сылдьааран, Көтөрдөөх оскуолатыгар үөрэммит, оттон Боотулуга киирэн бэһис кылааска үөрэнэ сылдьааран, Чаһыы механизмын ылан массыына оҥорбут эбит, бэйэтэ үүрэр массыынаны. Аа. Ото Мындыры. мындара эбит уопсайынан. Онно эбит оччоттон. Ону ким ким Тараһап Сааба кэпсиир этэ. Оннук оҥорбуттар. Ол Тараһаптыын бииргэ үөрэммиттэр. Онтон ол бэһис кылаастан туохха Үөһээ Бүлүүгэ киирбит. Ол киирэн киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэммит. Онно эмиэ дьоннор көмөлөспүттэр, ынырата ити оскуола, первай оскуолаҕа тиийэн мууна тэнэ сырыттаҕына биир киһини көрсүбүтүн ол бэйэтигэр олордон оҕолорун көрдөрөн киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэттэрбит, үөрэммит. Биир ыал онно олорбут, оттон убайдарыгар Дүлүүнэ Объуону да Илабыстаах олорбуттар, олорбут. Онтон кэнники ити биэс хостоох дьиэни туттарбыт эмиэ парамыҥнаах үлэлии сылдьан оҥордук. Ол кыра эрдэҕиттэн ууга биллибит эбит. Уонна төрүттэригэр даҕаны уһанар дьоннор бааллар. Ити көрөрдөөх уустара үксүлэрэ аймахтара төрүттэрэ буоллаҕа дии. Онтон то Кытайга сулууспалаах дьылтыҥа биэһэн үс сыл биэһэн икки сылтан биэс сылга дылы Кытайга онно дьон уопар идэтин ылбыт этэ. Уопардаан уонна китайскай советскай доҕордоһуу мэдээллээх этэ биэрбиттэр этэ. Онно ким Молооров Өлөксөй Ньукулаайабыс эмиэ сулууспалаабыт этэ. Ол Ньукулай кытта чугас чоҥус. Бииргэ сулууспалаабыттар биир тэҥҥэ. Бииргэ почти бииргэ быһыылаахпыт. Ол Өлөксөй сержант буолбут этэ, командир отделения. Эмиэ мэдээллээх этэ. Ордук. Ол художественнай оскуоланы бүтэрэн баран кимиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн первай оскуола кылгастык учууталлаах сылдьыбыта. Ол сылдьааран манна ити өрүс үрдүгэр ити кулууп иннигэр турар саалаах саҥа халдаатын маама сэнньигин оҥорбута. Онтон ол сайыныгар дуу, онтон кимиэхэ Ньурбаҕа баран ынырата эмиэ Аньыыһынныын, Прокопа Анисимныын, кэргэнин аймаҕыныын онно баран эмиэ памятник туруорбуттар. Онно Урал мотоцикл биэрбиттэр этэ. Кимиэхэ били атыытын ту Төлөбүрэ курдук. Үлэ төлөбүрэ курдук туһайдах. Өччө үрдээх ди бу Урал мотоцикл. Оттон Урал Урала билигин да ол тугар турар даачатыгар баар. Хойукка дылы сүүрдүбүтэ. Онтон ол быыстапкаларга ыга кыттан мууһунан үлэлээн бу кэнники ылан кырдьан олорон туох да дуоннаах оҥорботум баара уоҕа сүүсчэкэ үлэни эрэ оҥордум диэн үлэтин мыынар этэ. Улаханын этэрэ буолуо. Ол сүүсчэни эрэ оҥордум диэн ол үлэлээбэккэ ыппыттаан бириэмэм суох курдук этэ дии кыыһа отой кыраны оҥорор эбит диэбитэ. Ол улахан улахаттарыттан улааҕар. Уонна то икки тыһыынча сыллаахха Норунай аатын биэрбиттэрэ уонна ол иннигэр Саха Республикатын Россия художникын сойууһун чилиэнигэр киирбитэ. Саха Республикатын художникын сойууһугар. Училищеҕа уонтан тахса сыл преподавателлаабыта. Онно Россия орто үөрэхтээһинин туйгуна диэн ызнааҕы биэрбиттэр этэ. Ордук. Ол Уонна кэнники ол ол Ньурбаҕа туу скульптура оҥоро сылдьан кэргэнин Прасковья Семеновна билсэн онно ыал ыал буолбуттара. Оттон ол икки оҕоломмуттара. Ол уола Баһылай эмиэ аҕатын туйаҕын хатаран ол художественнай училищены бүтэрбит эмиэ муосчут, скульптор курдук. Оттон Красноярскайга баран үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэр Суриков аатынан институкка. Ол үөрэнэн бүтэрэн кэлэн баран ити Якутскайга преподавателинэн үлэлии сылдьыбыта училищетыгар. Оттон Дьэ биэһэн биир сааһыгар да олохтон бу абааһы ыарыыта илдьэ барбыта ковид. Оннук. Россия Россияҕа биллэр киһи буолбут. Ыларатах саха худуоһунньуктарын элбэх тыл быыстапкаларга илдьэ сылдьан Монголияннан, ол Россияннан эҥин Магаданынан сылдьан элбэх быыстапка Дьокуускайга да элбэх быыстапкалары тэрийбитэ. Уонна ол чахчы Сойууһу сөбүһэҕэ туруорбута да улаханнык аһыйаллар этэ. Саха Республикатын үтүөлээх деятелин аатын биэрбиттэрэ. Ото ким туһунан тугу кэпсиэххиний? Ол балта Ньургуйаана эмиэ художественнайы бүтэрбит, эмиэ ол Суриковы бүтэрэн билигин Дьокуускайга кутпуоҥҥа үлэлиир. Уонна туох живопись кини. Эмиэ үчүгэйдик уруһуйдуур. Аны ол бары талааннаахтар. Биир кыыстара эмиэ художественнайы бүтэрэн ити ким диэний да артистка институкка үөрэнэ сылдьар. Эмиэ художник киэнинэ саатаан. Онно оҕолоро бары талаан, иһиэннэрэ бары талааннаахтар. Аны ол күтүөтэ кыыһын кэргэнэ эмиэ улаханнык талааннаах киһи, эмиэ Саха Республикатын худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ буолбута, туох да үөрэҕэ суох киһи. Уонна икки төгүл Россия ымчыһын күрэхтэһиилэригэр эмиэ ити оҥоһуктары оҥорууга туох буолан бастаан тугуна ким эрэ да премиянан эмиэ бэлиэтэммит ыстатыйаткан икки төгүл. Ол сүрдээх туохтуур туохсунан оҥорор талааннаах киһи. Оннук эбит дьэ буоллун. Эп онтон Маалайа Оппуронабыс туһунан тугу этэн аһарыаххыный? Маалайа Оппуронова оттон убайым буолла. Мин урут кинини улаханнык билбэт этим, хураҕан эристэрим. Былыргы оҕо ыраах онно-манна тэлэһийбэт ээ. Ол биһигиттэн көс эрэ курдук ыраахтааһыга олорбуттара даҕаны, дьэ, миигин туох оҕуска ииппиттэр быһыылаах. Онно ону-маны мээнэ кэрийбэт гына. Ону билигин даҕаны ыаллары да тугу да сылдьарбын сөбүлээбэппин. Кэрийбэппин. Бэйэм бэйэбэр сылдьабын. Ийэлэрэ хураҕын истэр этим. Туохха баала Пуранабыс Төрүт үс ото көтөрдөөх киһитэ тугунан аҕата буоллаҕына аҕата буоллаҕына Ньууча дииллэр Ньурба Ньуучата ийэтэ буоллаҕына Боохо диэн киһи баар Аһачааҥҥа олорбут ол кыыһа кимнэри Чоҥургууллары Амыдаайап Ньукулай Даниловичтаах дьоннору кытта кэккэлэһэ олорбуттар. Ону ол кэргэн тахсан баран ол кыыстара сүтэн хаалбыт. Ийэ гынан ол Йолбоохо бэйэтэ туох да эмиэ сүрдээх уолускан киһи ынырытах ол кэргэнин дьонугар тиийэн кыыспын өлөрдүгүт быһыылаах ханна гыныгыт диэн тиийэн куруук ыккайар үһү. Онто буоллаҕына үс сыл буолан баран тиийэн кэлбит кыыстара ыарахан. Ыарахан. Ол тиийэн кэлэн ол дьонноругар тиийдэҕэ Аһачааҥҥа. Ол иннигэр өссө биир аттаах киһитэн ааһан то дьонноругар эппит ыарҕаҕа олор диэбитин олорботох. Ону дьэ кыыска кэлэн иһэр диэн эппит. Онон бэлэмнэнэ олоруҥ диэн эппит. Ону ол оҕонньор отой итэҕэйбэтэх, тугу-тугу лахсыйаҕын диэн. Ол кэнниттэн иһин балачча өр буолан баран ол кыыстара тиийэ кэлбит, ону бу илэ дуу, төһүүбүт дуу дии баттаҕын үргэнэр үһү аҕата Боохо. Оттон ол кэлбитин истэн ол аны кэргэнэ кэлэр кимтэн Саҥадьаантан. Ол дьахтар кэргэнэ. Ол кэлэн ото кэргэнэ кэлэн олорорун көрөр уонна дьэ ааттаан туохтуур то барыс биһиги кытта бииргэ олоруохпут диэн ону отой аккаастаан биэр барбаппын диэн ол хотуну кытта сатаспат эбит ол ото дьэ көрдөһөн уонна испэр оҕолоохпун диэн ону ол оҕо туох оҕо гыныахпыт буоллаҕа диэн көрдөһөн көрдөһөн ааттаан оччоҕо арахпатаҕын иһин Отой туһунан олорор буоллахпына биирдэ барабын диэбит. Ийэ гынан ото илдьэ кэлбит Саҥадьааҥҥа. Ол саҥа илдьэ кэлэн баран дьону дьиэтигэр киллэрбэтэх оту туохтуу оҥостунан таска олорбуттар. Ону ол сайын туох туппут ол дьоннортон арыйа тэйиччи оҕус туруорбах балаҕан, хотон игин. Онно көһөн тахсыбыттар. Онно олохсуйа олорбуттар. Аны ол оҕо төрүүр бириэмэтэ тиийэн кэлэр. Ол төрүүр бириэмэтэ тиийэн кэлбитигэр баабыскаһыт оҕо көтөҕөөччү ол хотуну буолар. Көрбүтэ доҕор отой төһө көрбөтөх киһитэ кэлэ сытар үһү. Отой ону абааһы абааһы төрөппүт диэн ол нэһиилэ киирэ илиги быһа бара дьиэтигэр бара хаалбыт. Ол ийэгин да. Ол ол Моҥхоот истибит Догулов Ньукулай. Ол истэн кини урут Бодойбоҕо ыһыдьан нууччалары көрөн билэр буолла оҕолору дигиллэри. Ол тиийэн көрөн ылыктаах көрөн баран абааһы оҕото буолбатах эбит. Бу нууччаттан оҕолобут, нуучча оҕото эбит. Дьэ иитиэххит аһатыаххыт бу киһи буолуо үчүгэйдик көрөн харайан улаатылларыҥ диэбит диэн сэһэн баар. Оннук баар буолааччы. Ол ол төрөөбүт уолу Хоппуруон диэн ааттаабыттар. Ол хахылыы аата ньуучалба дииллэр көтөрдөөхтөр. Ньуучалба диэн. Ол туох да үрдээх талааннаах уус уола эбит, буола улааппыт киһи буола. Көтөрдөөх ыалларын барыларын туо дьиэлэрин бу остуолларын, ыскааптарын, ороннорун кинигэ кэлэн оҥоттороллор эбит. Оҕордук олорон ити сэрии иннигэр Тылычымаҕа туохтуу кии балыктыы киирэн баран онно ыыстаран ыалдьан ким баалаах курдук кыран даҕаны өлө хаалбыт. Ийэ гынан оҕотох буоллаҕа. Оҕотох ийэ иитээхтиир ыарыһах оҕотох ийэ. Өдүөччүйэ. Өдүөччүйэ бэйэтэ уркулууктан төрүттээх, Аркыы баҕатын ууһуттан төрүттээх этэ. Туох даҕаны сүрдээх ымнаҕас эмээхсин этэ Өдүөччүйэ. Эр ол Баалаһа Буранабыс дьэ ол дьороччу улаатан ото эн ол оҕо сааһын оччо билбэппин диэбитиҥ дии. Оҕо сааһын ото бэйэтэ кэпсээниттэн эрэ ол. Ото сут сылларга куруук өлө сыспытынахтар этэ. Ол убайа Бүөтүр арыйаҕай туохтаан ол биир сыл аҕа икки сыл аҕа быылаах быһыыта. Ол туохтаабытыгы буолуо онон эбинэн игиннээн уонна ыаллары кэрийэн онно аһаан-сиэн улааппыт. Ол иһигэр ол Тиитэп Баһылай Дайылыга таайбыт кытта бииргэ үөрэнэ сылдьаары табаарыстан ол кыбытыга тиийэннэр хонон эрэ аһаан кэлэрин туох да үрдээхтик ахтан махтанан кэпсээччи. Ол курдук. Уонна ол өлүөх ол таайба өлүөн тулата табаарыстыыллар этэ, хардары таары сылдьыһаллар этэ. Бээрэ ол Малай Пронобус эйигин үөрэтэ сырыттыгыт кэлин? Онтон 1900 алтыан сыллаах күһүнүгэр кини аан бастаан көрбүтүм. Урут ураан эристэр буолабын. Буурта күөлүгэр айылаа олорбуппут саһылга дьонум ол үүтүнэн хааччаҕар икки дайаакка тутан олорбуттара. Ол үүтүн аатаары ол онно ол бырааппы кытта хойутуу оҕоччо киэһэ 5-6 эргин эбитэ буолуо. Ким диэхпиттэн Туодьаан диэххиттэн кустаан кэлбиппит ардах түспүтүгэр. Ол кустаан кэлэн баран ол ааларбыт тугу таһырдьа ботуруону ылаттаан ыйан баран аҕаспыт тэбэнэн хайаан кустарбытын тутан дьиэҕэ киирэн истэхпитинэ оруобуна ааны аһан Баалаах Пурунабыс тахсан кэллэ оттон убайа Бүөтүр таҕыста. Бүөтүр уруккаттан хаартыскаттан көрөн билээччибин. Онно эрэбитим бу өдүөччү уолаттар эбиттэр диэн. Ок уолаттар кустара сиэбитэ ыппыт тиэрдэһистилэр иккиэ. Уонна чэ ону маны кус төһө элбэҕи игирий диэн чэ дьиэ таһынаҕына ыытылаһан бараннар дойдулары көтөрдөөх сыахха бара турбуттар атыы сылдьаллар этэ. Аҕабыттан 12 калибрдаах ааны уларсан барбыттар этэ онно. Оҕордук. Онно диэбитэ киирбиппитэ ити Өдүөссүйэ уолаттара кэлэн аастылар. Ким баҕалаах Пронабыс Далырга дириэктэрдиир үһү диэтилэр. Онно ол дьонун онно аҕалтаабыт, онто ити үөрэх аһыллыар дылы тахсан иһэллэр диэтилэр, диэтэ диэн кэпсээтилэр. Ону мин онус кылааска үөрэнэ киириэхтээхпин. Ону испэр үөрэ анаабытым, бу бэйэм дойдутум киһитэ оскуола дириэктэрэ буолбут эбит диэн. Онно биһигини туохха астрономия диэн биир предмеккэ үөрэппитэ. Ол үөрэтэн да диэн аҕыс да хас уруок буолааччы. Ол астрономия диэнэ онтон чэ түөрдэ ыыппыта буолла уонна куруук холото уох буолара. Араас мунньахтара, онтулара, мантылара инньэ гынан маны көрөөрүҥ ааҕарыҥ диэн киирэ түһэн эрэ тахсара. Онон почти биһигини үөрэппэтэҕин да курдук, ол гынан баран оскуоланы тэрийээччи игин быһыытынан уонна үөрэнээччини личность быһыытынан иитиигэ, бэйэтин бэйэтин көрүнэргэ иитиигэ туох да үрдээх элбэх үлэни ыыппыта, урукку учууталлар дириэктэрдэр үлэлэрин салҕаабыта. Ол Муомаҕа үлэлии сылдьан эмиэ кини онон эмиэ дьарыктаммыт эбит. Уонна ото политикализацияны салгыы ыыппыта. Ол оскуоланы бүтэрбити бүтэрэрбитигэр биһиги бары даҕаны тракторист правалаах тахсыбыппыт. Уопар праватын ылыахпытын туох эрэ чэ мэһэйдээн гаилар туппаккалар ол суобар праватын ылбатахпыт. Ону бу кимиэхэ ол тракторист праватын туттарабыта экзамеммытын МТС-ка Намҥа кэлэммит главный үчэ гыыта баар онно туттарбыппыт. Оттон Баһылай Тараһабыс туһунан тугу билэҕин? То Баһылай Тарасовы это эмиэ хурах хоту эрэ. Кини биһиттэн тол 1932 ыллаахха Көтөрдөөххө начальнай оскуола аһыллыбыт. Аан маҥнайгы оскуола 1932 ыллаах. Онно дириэктэринэн Николай Валентин Николаевич үлэлээбит уонна учууталынан киэн Бүлүүттэн Сивцев араас кэлкиэ творчествотын билбэтим, ол кэлэн үлэлээбит. Ол үлэлии сылдьан ол ким Хааманап Дьөгүөр кыыһар Настааҕа оҕо оҥорбут, ол онто төрөөбүт.